toj roob hauv pes zoo nkauj tshaj plaws li lawm. No yog lawv lub zos Npav Moov os. Dhau hav dej hlob tuaj ces tuaj rau tom lub zos Npav Moov no na. Yog no tab tom yuav tsaus ntuj, ces kuv nce tuaj pem laj no, kuv tuaj thaij toj roob hauv pes na. Kho siab tshaj plaws lawm. Nyob lub teb chaws no me kev sib zim puag nram kwj ha, nce nto pem laj xwb os. Cov Hmoob nyob rau lub sab teb chaws no nquag tshaj plaws li os. Lawv ua teb puag nram kwj ha, lawv mam li khawb kev mus thauj los rau puag pem hauv roob na. Sab tom no ces yog tig mus rau tom Hmoob lub zos. Txoj kev no, muaj ib txoj kev no mus rau sab puag pem, mus rau puag tim Hmoob lub zos thiab na. Lub zos no loj tshaj plaws li os. Loj kawg nkaus li tiam sis mas nyob xyaw hav fab, hav nroj hav tsuag, nyob puag saum ib nta laj, nyob puag saum ib nta roob xwb os ib tsoom me phooj ywg. Kho siab tshaj plaws li os. Lawv mas nyob tau kho siab zim xwb nawb. Lub teb chaws no Hmoob nyob xyaw nroj xyaw tsuag li no xwb os. Nyob puag pem laj, qhov roob twg kawg nkaus pem laj ces Hmoob thiaj mus nyob rau saum laj xwb nawb. Teb chaws no mas toj roob hauv pes siab tiag tiag ib tsoom me phooj ywg. Nej ntsia seb, lub roob kawg nkaus li no ces Hmoob mus nyob kawg nkaus saum npoo laj. Haib tshaj plaws li nawb. Lawv lub teb chaws Npav Moov no mas zoo tshaj plaws li na. Lawv nyob tau kho siab tshaj plaws li os. Nyob tau kho siab tiag tiag os ib tsoom me phooj ywg. Kuv tuaj txog rau teb chaws no na kuv cia li txawj kho siab thiab tiag. Rau qhov tias toj roob hauv pes zoo nkauj dhau thiab yus pom tej neeg lawv nyob tau xyaw hav xyoob hav ntoo, xyaw tej roob tej laj no, nyob puag pem npoo laj xwb ua rau yus kho siab tshaj plaws li os ib tsoom me phooj ywg. Peb nyob peb lub teb chaws peb tsuas yog ua ib lub zej ib lub zos me me nyob rau hauv tej tiaj xwb, es peb tsis pom qhov twg ces peb tsis kho siab. Cas tuaj txog rau lawv lub teb chaws no, es tej me neeg nyiam ua vaj ua tsev nyob rau tej me npoo laj tej me npoo roob, es nyiam nyob xyaw nroj xyaw tsuag li no es ntxim kho siab tshaj plaws li. Es hauv lawv tej zej zog es nyiam muaj tsawb nyiam muaj xyoob, mas kuv tuaj pom mas kuv kho siab kawg li os. Es nyiam nyob puag pem laj nqis ti nkaus nram kwj ha na. Ib leeg nyob ib qho, ib leeg nyob ib qho, xyaw tej hav nroj hav tsuag li no, xyaw tej xyoob tej ntoo li no. Nej ntsia puas tim tej tias qhov twg dawb vog xyaw tej hav zoov, xyaw tej xyoob tej ntoo ces yog lawv tej vaj tej tsev, lawv tej zej zog tas phab tas pheev li no rau sab roob no rau sab puag nraum ub los yeej yog lawv lub zos tag nrho xwb na. Lub zos no yeej yog ib lub zos loj tshaj plaws li os ib tsoom me phooj ywg. Tab sis yog lawv nyob xyaw tej hav xyoob hav ntoo, lawv nyob xyaw tej npoo laj npoo roob li no, lawv tsis nyob ua ib pawg xwb os, kho siab tshaj plaws li os. Tuaj txog lawv lub teb chaws no mas kho siab kawg li na. Peb nyob peb lub teb chaws ces peb tsis pom toj roob hauv pes kho siab li no. Peb tsis pom me toj roob hauv pes peb yuav mus ua vaj ua tsev nyob rau pem npoo laj li no na. Kuv tuaj pom kiag mas kuv kho siab kawg li os. Kuv tuaj txog lub zos no yog thawj thawj zaug zaum thib ib os ib tsoom me phooj ywg. Dhau plaws lawv no rau sab tod ces yog Nyab Laj teb xwb na. Lub laj sab nraum no ces yog Los Tsuas teb, sab lub laj sab nraud ces yog Nyab Laj teb xwb os ib tsoom me phooj ywg.